Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iri gatigati wekari guri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Rituko lia Jumamosi umwancho murigero lijitariki isano na isato chomutienyi ogatato umwaka wechiribubere na 2025 kolengi bakwirire bya andonsi asoro umwancho murigero rituko liga limanyi kitabuna rituko lia International Women's Day gose rituko abasuba liko chengera okobo kwa basubati ase ensengima yo abange banyaka bakotoma chingwana chiabo chukuganilia abasubati obya asabanyaka bakotanga happy International Women's Day na inje kurugaiga Getembe TV nigongwereri bageri tangan kigima kokugandelia andonsi sole mwanchu murigereri wanyakole omosubati kokugandelia happy International Women's Day nje nigongoro ku Haroni Ototo Nyangiri eke nekionga chinsa ibere magoroba ya lero chinga kiamange ayana kigwe kurwa chinsemo ao kobwa mono nigo abange bakolire gosoe mukiri bitambukiro ao bigo chengera litukeliga lya basubati ensengima munango chikobango kumanyia mwanchu murigereri go kabana intwe ase ekionga e weekend chinsa ibere litukeliga lya Jumamosi ntona akabato kumanya amange ebitambukiro ao gose emiremo ao basubati babira gakora nabo igo ebitambukiro ao babere bakwemukia aso kwagenderere kwa babanyane nabo igo no kubolia kurwa sabasubati ase enjira ayobwamo igo toska guchiare
Mwanju muligereri ekeonga chinsaibire nigo toguchaka nengwana yo mogumarire bwe county ya Kisii omoske Donya Doris Aburi uyo nyalikoba gakoboria chiamate chionzi kobwa mono abasubati banyakoba bakolendwa korwa gose ase emiremo yabo ya botambe gose no komenya kwabo ase eamate munenjira ya moyo kwegendereria ase aboria n'abasubati na barubuko nyalikoba bagotwara oboremu ase emiremo yabo bagokora bunenjira ya moyo kugendera kwirwanirira. Na ni siku ya kina mama. Naambia wamama kuwa confident. Kuwa nini? Confident. Kuwa courageous. Women kuwa nini? Courageous. Hata your walking style. Sazilo unatembea. Kuacha kila mtu abaki akishangaa. Yaani unajua mungu yako tarega mna likorokoro. Si ndio wamama? Yaani wewe kuwa unique. Bora you keep your lane. Keeping your lane, wale watu wamefanya driving wanaambiwa if you keep your lane you will not cause an accident. So women, if you keep your lane, hautapata accident kwa jirani yako mgombane. So women, as you walk courageously and swiftly and boldly, keep your what? Lane. Women, keep your lane. Kama mzee amesema upige nguo pasi, fanya nini? Keep your lane. Kama amesema umpikie chakula moto, keep your lane. Kama anataka blanketi yoshwe, keep your lane. Akitaka watoto wake wanyolewe wapelekwe salon, keep your lane. You are keeping your lane. Yeah, it's our day. You have to smile. Women smile. If you are seated with a man next to you, smile and tell him it's our day. It's our day. When we will be celebrating Father's Day, and we will wish you, our men, our brothers, we will tell you a happy Father's Day. I've not seen celebrating International Men's Day, but at least because it is International Women's Day, we celebrate it's our day. It's our day, and we are in church. Our pastors, our elders. Church is where we learn a lot. Let me tell you the truth. As our school-going children learn a lot when they are in school, we honestly learn a lot when we come to church. Nonye, even if we have mama mwenye ni mchawi ama mzee mchawi, wakihubiri kanisani mnamsaidia kwa sababu anafikiria. Akipole, nimesahau niko kwa radio. Nimeongea sana pastor. Please forgive me. Nilikuja kutoa sadaka. Naboigo mwanchu muligere chingaki ali tukelije ko chengera abasubati kose International Women's Day rigana te ko chengero sria chengero litukolia lero nigo umulikito diponi asanya anyara kabaga gutara wika ase chira daraja 2 asanya kabaga gukwana hanegati y'abasubati abanya kabaga kora obonjereria se chire yo gwetani myaka 10 asabanya kabaga koboria na barabo kwaigwa amasikani korengana merime yibago kora yogosira chia mate chiabo roboti yorwa sobokiranu muna rogocha sembel bunenchereyemo yo kunyura umusubati anene asoweto makwabo okuya elio kwenekia inga eamate yabo yatenanire nigo nasanga nagati yabaonchereria abo bakorire emiremo asemya kemenge anene meyechirenene ya daraja 2 samarietana engo rukuliko betumara se tombo basinyamache ona aje tutaoni miaka ya elirange koru yarenge 89 koru 89 na leo kole biasara binga ngachanga chenji ngarange bika bitine byanga changa che sikapeji na korire miaka nge motani 15 years asa marita nora machogu koru daraja 2 mwamurisa dispensary chigondo moni biasi ase daraja 2 na nyakoe naoni ri biasi biasa mutuka mange ange miaka 12 ensemo naywe na mange abasubati bawe chandera elio kwene kianga amaganio ye amate yabo aikiranire kona agachagete one kapeche yega na somiri abana bane gocha kurwe primary o changabeka abana boarding ngache secondary biasi byankonyire byandusiria saa tambe byansomeiria abana byangole ile ngombe buna boneka nimbwate ngombe ngukama nimbwate chingo kontugete igobona ese byasi byandusiria saa tambe sana na bando cyo buyabwa matunda obunta nyara kwa banko ruora singe cha matunda aya
nara agerire naikire buna naikire iga nara nsomeirie abana andi nara agendete gusomia abana no challenges chirora chirengenge lakini rende no tokong'ete buna abakungu ase eng'encho ninki toranyare komanyana ki abanto baramenya ase enyomba muna inche koruna tugetu na inki tuomo buraka amatunda aya ndendi abana bakinire gwetera ase amatunda aya abana bakolagira gwetera ase amatunda aya ensemo nayo enigo bairerang'a na mange abasubati bagwenderete gwechandira asokweneke ng'a chiamate chiabo chiatenenire ekero kurigereria n'omokia bwa basacha agora chibando ngonya timgwati ase ng'incha abanto tomete tauni maite ndugwati mogondo tokoruma nenyomba sitomenyete togwakanira amache tokogora amachukumu tobwata ase nka neribono konyora togosoka buna ase ebiasara nene mono buna inche abo gochugosabana n'omogaka ebesa omotebi ng'a nintagete ebesa ng'akane noyo nekiombe bono ogoteba ng'a nobwate ebiasara ogokora bibiasa buna abasubati gento toganeiri kwaegwa amasikani buna mogokobwa mono korunyomba ninki togokora emiremo yonsi pi erieganeiri nayoganeiri omosubu n'omosubati onyora amache are nyomba onyora abana enyomba kobangete buya onyora chianga chirabete oikerani kere egento naende oboke saa 10 osoke gochia echiro egere ogende origerie abana bache koraria egasi ngokora muna inche omokungu nyomba ninyimogetie family yane gwetera kere egento igontenenete omogaka nigo oragenda onye korororo ogenda ochikoria efish lakini inche ebinto bya nyomba endagira ya nyomba ching'eni obokima ninche manyete naki abana bakoragira maiga yogotamera obonchoreria buneng'eria y'obogima bwabo nigo bono babwatukire obosemia gochia ase abasubati bande abokero kende batabwati kende bagokora ase baina kiang'a obonchoreria nigo bore nokwama okuya abasubati barenkanko batebi ondo otabwati kende gionsi agokora ebiasara ebire egento ekia mono naende kere kia maana ase eng'encho osoande sionsi ase ebiasi oso ase chinyanya nabo okonyora ebesa kobwakobera nka goisaransa egento ndachigotaiya ase abang'ina bonsi bare busii basoke bakora ebiasara bindi bionsi nabo bikobakonya iga tobe n'omokia ase okorigia tobe n'omokia ase ogoteneni chifamilia chiaito abonchoreria abange anene ime ya South Nyanza abo bono bagenderete kwenena chindagera gochia ase chichiro ao anene goikera abanto ase chinyomba nigo bagenderete gwetera amakong'u lakini rende tibarigo kumoyo nigo bagenderete gwetoma asokonyora eng'ere yabo ya kera rituko kuripoti rigataseni kia ukia gatembe kuroiga ase chirenene ya daraja 2 eyo gotoka ime ya kaunti ya Kisii riteria ne nkoro kwa Dipon asanya mwanche murigere tutigarete nemerme yo yabasubati murigito Lilian Mura nera niganyara kabaga gotara goika ase ebunge ya South Mugirango asanyara kabaga goikaransa eyemo ase yemo nabasubati abo bakora igasinza chinde samatuka maiga yakagire koba munani go ire yabasacha yoko bacha chigware kugwana amo no murigito Lilian Mura nigwanya kaba koeransa chinde ebitambukero gose biri byagerete bakanya kaba kwebwatirani amo nemerme yo nabo igobanya kaba oko pakurwa okoboli kwabo erigo sirwa ase emiremo ya butambe buna emiremo ibagente gokora ase emiremo yabo ya butambe yoko baja na gusata chigware muna gutumanya murikito Lilian Mura ase njira yo wikirana ase amatuko wangu iga abang'ina nigo barorekanire gokora emiremo yo yakagire koba eyabagaka nigo gitasini keiga kegetembe giatarire ebunge ya South Mugirango anena ase ward area tabaka na okwana n'abang'ina abo bagokora emiremo yo kubacha chigware nabo igo gusata iyo mono ekagire koba eyabagaka bakoragwa na Jacqueline Otachi oyo gusata eware nigo bakwerera kiriki abairete guchaka gokora emiremo iyo igeneririre seita igatabaka ikoro kwegwari nkanyora ng'anchire ndete yo ndanyare kurenda abana tiganchake gosibichi ware chiga chire sito tabaka erinde nkogendera ly'ubugima nkabango sibichi ware chiga kuru mwaka 2005 goika mwaka 2017 ekero nachagete kwegera gusata kurwago ngachaka kuru mwaka 2017 ngachaka gusata chiwari chiga na chiongo nyagosata iga erinde ubuzima bwo kugenderera nkonyore basa kurugororo nkoirira nayo nabana school asensemo yoko bacha boigo yekorekana koba emakong'u asa maiso yabange abang'ina mbaleo bakoyekora
bakorawa n'omong'ina Maricela Ogoti boigo nkoerera bari ekiria kiririte gochaka emeremo iyo ngasoka wache nabwate omwana omoke ngaranga kumuire ekondo okendu mambia keunukira busu ito omwana kanya kuigera ngora nkanyora namanya ngina namanya kurueri nkengonyete bakabono akalire myaka ng'osirini koruna chagete nonyambari barwite isiko yabogirango boigo baigeire gokora emeremo iyo noronsoti oyoro moiborwa wensemo yabo basi oyo boigo ochete asensemo ya tabaka na kuigera guchaka kubacha eware iyo nje sito ere nyamachi basi sito ntwale kubacha ware nje na chitega iga tabaka nganyora chikonda tinkonya ngarora nyora bagendete kubacha ngarora lika ngo ende konda tiga nyendo kubacha na korankoni nonya bono abang'ina abo bagokora emeremo y'amakong'u y'okubacha na bagogosata eware boigo kwerera bari amakong'u ari bagwitira anene mono buno okubogoria amagena yikorwa ase bakoya goika koyabacha na boigo ogwisaransa ase egeke egetambe eyekobeka emeremo iyo yarorekana koba emakong'u bone eware yena tokonyibacha negwate chidawa goto naboko imokie ware nyoto tobwati beso kuimokirese tikipiko se erega liko koimoki naboko gwe kuba bobi se buse dirio koya ebuse rororo makuba kwanyora likuba liko koliri nene na besa tobwati turabacha ware yo nyor kibesa iga chiware chinondo chibaje chiwade shida nigo babaire bagokora emeremo iyo asegeka egetambe bono abang'ina tiambatanga gasinde ya mugaka ne yomuntu egasinde yonsi etokwite gasinde yonsi nabe yabakaka nonye namagena yatokonyora ngo kongonda tuli nechinyundo twawona amagena ya chiware nande kutobwati gasyo kubaja kokongontole wasonga kwawona nducho chiware yatokonyire atande iwo bona nyago kaga netinga osotikero mugaka bweka mwaka ta kunyaranya muri kubwatirana niko barure kuburia guchesa abang'ina bonsi nabo iga basubati gwesokya na wituma batari gochaya emeremende yonsi igo bono barure kuburia guchesa serikali ya county neria nene kubakonya erinde banyore nonya nechiloni erine kwegendereria emeremo iyo yabo yakera rituko isinda ruja sabang'ina bamintu bari barastinka kubomana bari sauti mugirango ari gasito tabaka nto basa ko wanga meremo nere yabagaka ni yende yabang'ina egasi pora igentekerene bweru na kwenda kwegera irindo nyore kwanyorire njira yo kwegendera ribugumo bwe serikali yiso batokonye eroni tokoletera maginaya twabacha egere na bitura konyeke kunyora kibesa to support abantu kusomia bana tutokutumia kende yonse tukutumia kanyo Mora Lilian Ketembe TV ebunge ya South Mugirango na umwancho muligereri gelituko lya lero nigo umudirector of Bomas of Kenya aichengera litukelio lya basubati asensengima asanya kabaka wikirana ase ebunge ya Bonchari asanya kabaka kubwaterana amonega tiabarai bakorawa amo no mamsio monchole dole ne bwari na abasubati obanya ko bakumira chinsemecho nigo banya ko bakobolia abasubati ko imukirira igoro na kwegerera obene bwabo nabo igo kwene kibunango kwana bale nelio gielimu Onde director ya Bomas of Kenya ituko lya lero gonde no mugoko gekora n'irituko yo gucengera umusubati ensingima rero gona twaro moyego igasaba abasubati ba Bonchari asichikona chionsi chia Bonchari elinde na barabu baiche to celebrate ritukeliga lya lero umusubati nabwenerete nerategereru asamangana gukora umusubati nabwenerete nerae buribaga arae asensegiga gekugera nere nabwate chinguru nabwate obosemi bogokore egasi nande ngochigote base ku encourage abasubati baito tosoke to increase skills cheito elinde nento kreto gosoka kurie ebintebiga twanyora nintuntu bwate skills chiri
Asa Marita Group Dolphin Gwari, and MCA denominated as a county ya Gayagisi. Egasi anene ere gukwane sauti ya Muswati. Gitukoria rero kwanza nteteko teyo mungino nde bwensi ori. Isko gari otimugete otegerere tukurigereria Happy International Women's Day. Neri tukoria itori ya Baswati tori gokere tori chengere na intur na Baswati ndugata na neri tukotogo chengere. Yere a big step on that. Tuatwari ebinte binge tuwaitiri bunge garia ekere to go celebrate mono gego chigocha ewiki yega yokoroku gender mainstreaming do ebire go chikorwanirira ibagari onsi ipiri Muswati garia as society yetu ya Gusii. Baswati baitu bago itichinka gutwara tore Baswati baitu bagutibongwa Abaswati baitu ngotera bari ibintu ebyo ngo twara tore gender based violence against ari Abaswati boka basacha na barabungo itubari so echinechi amangana to address tubugata bayiboli umuyiboli yonyore to mwana lakini yagutumika umwana wa nyumba gari ikubone ibintu to abire to kubatorwania ntu abati 16 days of GBV tugende tukwana igore umwana omunyaruka gose Abaswati mwanjo murigereri ritukolia rero ni gabanyaruka be school ya St Patrick Musojo na rubanyora obosemia na maigelio igoro ya amagore ya mbikole au gose bintu au ise banyako bakonyora obosemia kobwa mono igoro iyo wetanga kurwa asogotachirwanse nabo igo ogosarwa asibire egati bintu byanyako abigo kwanirwa ritukolia rero munagotumanya omurikeito Dipon Asanya. Kera omwaka chitariki 53 omutinyo gatatu nigo tuguchengera rituko lya Baswati limanyikanite muna International Women's Day asekerenga ky'omwaka oyoiga gyokwangoya obwene bw'omwana omunyaruka ebyombe bitali bya serikali nigo bono byachengera rituko liga asokoigwa ekerero ky'omwana omunyaruka narya agwetera rituko rinene togochengera Muswati International Women's Day libwatekerenga accelerate action igemine tinga twasukira atua lakini ntora iko Samarieta nkoro Stella Choki lero twarenge school ya St Patrick's Secondary Musocho ase ogo sherekea rituko lya banyina the International Women's Day eliri koba marked tariki 53 cia March chiakera omwaka na ekirenge kenene ngeritwaro kwanderegoro ya okwangoia emeroberio yoko kora gender based violence accelerating action towards ending gender based violence na go accelerate action aberabe asogokwana bunenjirejemo yogokora ebikora bitali bya botambe asokunireriwa ku mwana omunyaruka ime asebinyoro nigo bono abayiboli baboliwe kubwaterana eryogokinia egesa kugyankyo tubwaterane twensi tali sabari etari ya Muswati bweka ekero torabwaterane Abaswati abantu basacha tubwaterane egere esabari yega y'Omuswati egera nyara ko bagakonyora obwene bwae nande tanyara ko bagakuniririwa ngokero muntu no bwate ejukumu ogo play ebe no mwiboli ebe no mwalimu ebe onde bwensi egere to accelerate action to kore gender based violence ensemo nayo nigo baereranga omwana omunyarukanere nabwateri bagarigiya ryokonyorera libagarisaine buna omwana omumura Abaswati kulingana ekerengo kya Abaswati barasitigasi n'abasacha Abaswati barabake egento kende amangana rape na defilement in fact no lero tore school gaiga egento kya gere tokachora chi school lero defilement na amangana rape abeire mono especially abana banyoruka ase chinka chiabo lero nonyina bo nigo bagikerie gekora kya bana bake abanyaruka konyora amarito anena somo baromo nemeje county ya Kisii teenage pregnancy asegusi igera ati 21% eyune percentage enene sana asa abana bali abake bakora kibakonyora amarito na ekerere igo neganeti action yakera oyomo oito Kuripoteria egetasene kiao nambeyemo kiagetembe kurega ase skuru ya sekondari ya St Patrick's Musocho egotuke meye wadi ya Bogusero imeye county ya Kisii ilitera na inkuru kwa Dipon Asanya mwanjo murigereri goikirabwa tokogenda omote mukomo kego tokwirana na mange na kwariganira se kiunga chinsa ibere go toskochia
Getemba Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuyigo busongo eyuerange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Mwancho muligalali karibu nande senseme yiga ya kabere yekiunga weekendi litukaligali lero lya Jumamosi togendrete ne kiunga chinsaibere mo Dennis Osoro wase omo sajo mesedieta Dennis Osoro niganya tokabaga gusibwa imeyachera emyaka 10 goetera ase ogotabagana kumuita omurugioye asanya rukaba gakugurirwa litukolia lero na kwariganirwa ne kanisa emanyeketumna getungurumu SDA Church asanya rukaba gakorera alliance ayanya tukabaga koreka na kwirira ere gusiekirwa imeyachera na bono nigo agoteba gosegotebekana anya rukaba koba omurandia ase anya rukaba gagwonchereria ebikore byanya tukabaga gukora ekanisa yiga Adventista nigo egendrete nelige saline asabanyabe abo bagotoleka na gonchereria chingendo cyabo na kubwato kobosalia au nababwango iga nabegenwa ase kanisa ya Gitungurumu ejego toka imea Kiumbu ase kaunti ya Kisii kusaidia kwa hali na mali. Dennis Osoro nigo akomeretwe kitariki kianda cyo motinyo gatana gatatu mwaka wechiri bubere na 15 no yomo magiga yoko moito moroge ase sababu habisete inse yoromeme ento kirete abana bae gotigara bachandegete na kuruwa chinga kichesi betwe agaonchulia sechera akabatiswa na konyora amegelio yoborande na lero nigo asabirwa bene wancherwa gosoe kinyiro. Dennis Osoro amepokewa na wasee ya kanisa, mwende mumpatie kiti. Nilimuua pipi yangu kwa makosa ambaye sitaweza kuyataja, lakini kwa wakati huo sisi wote tulikuwa kwa dunia, licha ya kwamba mwanzoni nilikuwa nimebatizwa na nilibatizwa tu hapa Gitungurumu. Kisa baadaye tulipoanguka wote
tuliingia kwa pombe, tukamwacha Mwenyezi Mungu. Labda hiyo ndio ilisababisha mke wangu akatenda lile kosa ambaye leo hii sitamuona kamwe tena. Labda Mwenyezi Mungu amsamehe jinsi na vile ambaye amenisamea, tupatane mbinguni. Nilipofanya tendo hii, nilikamatwa, nikastakiwa na makosa ya mauaji, kiza nikaenda kotini, sikufanya kesi, juu nilichiochi. Nikasema kweli hata nikienda kufanya kesi nikatae, si maneno mimi ndio nimefanya. Nilienda nikaambia church mimi ndio nilifanya hivyo, niliua. Akanyamaza, akaniangalia kitu kama dakika 30. Labda alinihurumia, mimi sijui. Kisa akaniambia nimekufunga miaka 30. Nilicheka sana. Paka mahakama watu walikuwa wakasangaa. Ase miaka hiyo yonse ote bachingaki chokoire na kwae amange aoncholiria senka. Nekera kunyura igoro yubosalia wae nikagoitira maliga. Lingine nitarudi kwa watoto wangu. Naomba munipende na munisamee. Nitatembea pamoja na nyinyi, na chochote kile ambaye mutahitaji msiniogope, mimi ni papa yenu. Kwa hivyo munikaribie saiti sana, tushirikiane, tushikane mkono, tuchenge lile boma. Naamini ya kwamba watoto wangu wote watafanya harusi, hakuna mwenye ataoa nje. Naamini ya kwamba hiyo itatendeka. Na leo hii mwalimu, wakati nilitoka Kisumu nilipata kichana rangu na lasta. Nikapata hata kuoga aogi, lakini leo hii ukimuona ni kichana ambaye anapendeza, ni kichana wa Yesu. Leo anaenda kwa maji. James Momanyi no assistant chief wensemeyo oyo oteba omwabere na omwariganirie agendere nenkayae nechinga kecho gikirie bikore byobwite byerekanire komentekana na monasorogongo rwagusi na banyimbo kurwasechera ya kodiaga asomosiboyega akorere tegesibo bakwanira osemeri kwabo. Ndugu yetu, tumekukaribisha kucheni kwetu. Yani haikuwa jambo la kupendeza wakati ule. Wacha niwaambie, watoto walipaki, asa mtoto mmoja alikuwa mdogo. Lakini wasamaria wema wakajitokeza, wakachukua watoto, naona wako sawa. Ndugu yangu, shika watoto wako mikono, utembee nao. Osoro alituonyesha tabia, sio kwamba tulimuona kama mfungwa. Tulikuwa tunafikiria sio mfungwa, lakini kulingana na vile alikuwa anafanya vitu zake, Osoro amemjua Mungu. Tumewaletea Osoro, sio Osoro wa kwanza, bali ni Osoro ambaye ni mwokofu. Mungu Bwana asifiwe. Dennis Osoro ni gobono harachi kubwaterana na barandi bande hasi district iga ekoragwa na Alice Motari asoko endelea emiremo ya Nyasaye. Nkurubateregeta seni kiagatembe korega se kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri. Na mwanjo muligali omujumbe bwe bunge ya West Mugirango omuske wakili Steve Mugaka litukolera lero niganyara kabaga kora chitaro ao imeye bunge yo asanyara kabaga kurudota magendero na boigo gukwanira igoro yemerobiri yo kwana no wechipasari imeye bunge yo asanyara kabaga kwana kiabuna onde bwensi onyata kabaga ucholia chifomu chipasari nigara chikonyara kabaga konyora chipasari chinga kichiranya kabaga chikorwegwa boigo niganyara kabaga kurwe kulega tindi guchesa bali bwate amasakara yo bolimo bwana kiabuna ati bali chikonyara kabaga bakonyora chipasari echio gwetera ase obolimo boigo niganya kabaga kwanira amagendero ao ime ye bunge yo ya West Mugirango bunago tumanya umuliki do Fatgad Gisemba. Omubunge o West Mugirango muske Steven Mugaka nigorero agendereria gwikirania amagenderero ao ase bunge yo abwase aigura ebirasi bitatu ebyo byagachwa gwetera ase chibesa cha NGCDF ase skuru yo borso ya Marindi. Omubunge oyo boigo naikirana asomeye kwa masabo ase skuru ya secondary ya Marindi abwase aria eira buna kera omorokiwa oyobete ga wichuria chifomu chipasari na ukurwa ebunge eyo ya West Mugirango nigo arachekonyora epasari eyo na omubunge oyo arachekura omoroberio bwokubwato kwa chicheki echo wikase chisukuru ao ili wacha watoto wetu wapate basari kwanza next week. And I take this opportunity to request all chief principals and principals of my schools, don't send away
any child from West Mugirango on account of school fees. Let us deal with that case by case, but do know that the initial support from the bursary office is arriving starting next week, and should there be a serious needy case, sisi wote ni viongozi, wacha tutafute jinsi hawa watoto watahifadhiwa katika shule. Kubwatikana nengane yo igoro yechipasari ubwatukire igekure getindi gochase abwo babwate amasakara ataikiraniti abwo boigo baganitie chipasari echo kuna tibari gochia gochinyora. Kuna aibu ambayo sikuwa nataka kuleta hapa, kuwa kuna wajuaji wameleta more than 1,500 fake applications ambazo zingechomoa more than 5 million shillings ya pesa ya basari yetu, ndio watoto wetu wakose basari. Mkombwazi moyo totere na shetani ashindwe. Shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Ensema yaye umwarimu munene bw'esukuru ya sekondari ya Marindi nigo amuburia umubunge oyo komokonya eryo abarimu baisaine kurikwa abwo anene bagosomia emeremo yesabu egesongo na boigo chemistry. Kama kundi la Marindi tuna ukosefu wa walimu, tukisaidiana kutupa mkono Teacher Service Commission inahitaji kutuongeza walimu especially in maths, chemistry, biology pamoja na computer science. If we have to take STEM seriously, because STEM is what can propel our students forward in this kesi ambayo kuja. Those are areas that we need to be extremely serious. Omwana siasa Douglas Orutwa Onkeo oyonere oikirana somuyiga oyoiga bwa masabo ateba nerebya hegikaro kwariganiwa eryo kubakwanira aborokiwa abo bagosoa ase college ao kubwatikana nemeremo eyo bagosomera. Mheshimiwa, there is a lot we are doing on the ground. Our watoto wetu wakimaliza form 4 they don't get proper guidance. We need to do mentorship programs. University, you know, it's very free. There is a lot of freedom. But in Kiomba, kwa sababu I am on the ground, we arrange mentorship programs. Hawa watoto tuwaongereche, ili wakienda kukaa university wanaenda kukaa, ndio at least hawa wanafunzi wakienda huko because tunawahitaji wamaliza warudi hapa wakuja kusaidia watu wetu. Ingana eyeiga yaegwa okoboko nomubunge Stephen Mogaka. Sponsor a mentorship program ya bana baitu bakolire form 4 bakanyite kogenda university. Igatiga tunyora abana aba bali bae kire kogenda bali ongoing. I will try and see whether in the month of April we can do a thing kwa wale ambao wako. We try and encourage them, we try and pray for them, we try and tell them not to give up. Kurase amagenderero yechipara nigo umubunge oyo boigo ayakwanira. Pesa ya barabara inapokuja kwetu na mnaona contractor ameingia barabarani kujenga, hiyo pesa ni yako, hiyo barabara ni yako. Tigabwe tumata otigototiringerwe para kibese cyeto kisoki kubusa omweli oyo itogwa kansede boda boda gari tumie tuyirutenweka. Tigagwese mugirango tomanyi buda abantaba bepi onye gasi yaitego korwa is shodi onda deko ibunga bitukeri mwayi no kiriyo mo contract oyo momoeteri magachi nanjira bonku mugwatera gochioro na ESCC egere tokse bikibesa kiaba West Mugirango. Hingo reporter Getembe kurwaiga Marindi ejego tuka imeye wodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefatigadi Kisemba. Na mwancho muligererio mwarimu munene bw'esukuru ya Geturi secondary umanyikite buna Gilbert Nyabuto nigo ahorokirie omogokoye guchiase omujumbe w'ebunge ya Gituru Chache North omusike Chaveti Mukanya kundi asyo okwagacha ebirasi bitanu bitatu imeye sukuru eyo egotoka ase ward ya Sensi asanya kabaga gotabuna gwetera so kwagacha ko birasi eyo nigo kiraji gokonya gose tambo kirekyo nigo kiraji gokonya gukeania goitinyana kwa barokigwa ase birasi ebikonya bire gose gentokonya gekwanekigwa ase sukuru eyo munagutumanya umurikito Daniel Ontere.
amasomo hase skuru ya sekondari ya Gituri yegotoka se ward ya Sensi miye bunge ya Kitutu Church North miye county ya Kisii nigagenderete gokoria buya kigima na borkiwa nigo bagenderete konyora hasagia bagosomera niye magiga yo mubunge wense miga umusiki Jafeth Mukaya Nyakundi uchakia magacho yekorwa yibirasi bitana bitatu ubunenchiremo yogokeania goitinyana kwa borokigwa waigo ubunenchiremo yokorobya masomo abo ukwana nigetaseni kya getembo mugasorero nigeriniria umusiki Nyakundi ngambu yemono na utayabuna igetambo kirekiga ngechikobeka chinguru asoko ene kya machibwa maya. So I think with the completion of the tuition block, we will have all of those facilities in place, and the teachers, the students, the non-teaching staff will be comfortable. Ukwanira baigo mukyabegete hasoko ene kebuna ogenderere gusiria chimbwa chimbe gati ya borokigwa gati yabo gusiria obutumiki bwa mariogo yogotinde na borokigwa na muno abaisike kwebwaterania asamangana ya marita mapema otayabuna ekirenga kyae noko ene kebuna eskuru ega yagenderere gokoria buya. I'm very happy with the school disciplinary committee, which is very keen in assisting quite a number of those students. In the past, that is about 30 years ago, we used to have challenges of pregnancies, but now the teenage pregnancies have drastically reduced. Asense mwende nigerenderia abateneri bechiseme nabamenye bonchokanene seme yiga ngambiye mono asoko gendera gosire skuru iga eyo yagenderia gokora buya namona samatuka bwango iga. I take this opportunity to thank also all of the stakeholders for giving us the support right from the Ministry of Education, the local TS office, and all of the relevant stakeholders like the BOM, the PA, the community for being supportive to the school. Onsia na somokia boko ene kibuna abarukiwa abagenderere kuroberirwa boigo bunencheremo yogo chagwekonya asa matukale bosio nguruba delegate seni kyagetembe kurega se bunge ya Kitutu Church North imiye county ya Kisii letrene nguruko Daniel Untiri Mwanjo muligere liko kwenyoria tuli tukolia lero nigo liarenge lituko linene lyogochengera okaba oro kwa basubati gose International Women's Day ase twanya kwa tokotanga Happy International Women's Day korwa chinsemo ao na kuruga tembe bego twanya kwa tokotebanga Happy International Women's Day ekora ndire rango yarire chinsa inkeigo korubono kurende ase kubatakana nayo umulikito Ruth Kamunto nigo anyatokaba gakokora egeikaro amone gati yabasubati abarabarandia atwanya tukaba kwerera korengana gosokobwa mono iganga yabo yokoswa asoborandia aboigo miremo ngaki bagenderete mwanjo mulire roboti ulu nigo ngogotigera sembeo rogendere gugochira senjira yoboikeranu korende goikirabu na togokorera akiunga chinsa ibere ncheti ngongoro ku Aroni Ototo Nyangiri korwansemo ya transmission igakoro kwa Fira Kariri kandi gotwara buligiro buya ime ya Getembe TV hekiunga kya mungusi. Mwanchu muligereria Ogetembe TV buna umanyete kira chitariki isano na isato chumutinyi ugatatu kira omwaka ni igorire litikoria International Women's Day ase ensengima na una egetaseni kya Getembe ni gotwakorire etaro ya ituguika ase abapasta abubale abasubati buna ere naro buna butambi gose buna twakinire tomanyete ni gotomayete nga anene abarandia ni go bakoba abasacha kurende twanyorire gesyo gyo kumerana n'abasubati abo barabarandi abutora gusangana barabu eyemo aseyemo batoerere iguriye sabali yabo yoborandi buna abasubati andake pastor karibu sana. Karibu sana ime ya Getembe TV karibu sana ime ya Getembe TV andake pastor nchake naye nabo gutukwani ototebi yeta nabo igototebi ngakiroche sabali yabo yabira ibunu murandi buna umusubati bya mono murali asoko ngali baga asamali etanguru ku Pastor Priska Mugotu ondwali neli atatu mintu nyandusi neli omugakone bono nabonda iteko batebya buna esabali yane yoko boborandi tali achaka lero iga ne sabali achagete myake mekoro kerondo omwana omoke kerongo nya gukina
ekero narenge konya korigarigereria ng'a emeremo ki ere emiyense eyo orakore eye rakoe chingaki ching'ororo oranyare komotumekera omonene. So ekero narenge kerasi 3 nari na ebirengereri biane biang'echirete ng'a osaka obo omorandi togwaka rusimi buna ati noganeirie asegete buna omonyagitari ararangerigu taikende yonsi pi arangerigu ng'a emergency yatokeire nyagitari ncho orwari abarwaire gosene skuru abanafunzi barwanire. So gekanya kong'o moyo ginkonya gokina ngacha koika kina kora class 8 ngagenda form 1 naende nakora form 4 iga stirie spirit eri naende nabo nanyorete ngonya gosugumunga aye oborandi nabo orakore. So buna nakora form 4 it wasn't easy because itwarwete chinka chintaka osoa skuru yoborandi noganeri chibesa elindo some. So nkasoa nkarakora emiremo mekemeke eri yarenge konyorera chibesa nakorete oboreri for almost 5 years aso korigia certificate yane nyerusime magochigokorera ebintu. On the process abono no murandi oyo machite nyomba mintu ese narenge gokora oboreri ugakare gontebi buna okororekana buna nobwate ekipawa gete kere ime yago lakini utaramanya. Nkomotebi nke power kiekorocho kontenga you can make a good literature evangelist. Ande naboko bomurandi ngomotebi nche kere korume yane nyigwete ko bomupasta bone yo kontebi yo borandi bibitabu tindo chinga ninyale kogenda agante yayo chochi cho office ngweresere e recommendation ina ende ekerora akoro borandi bibitabu it will be cheaper for you go join yo borandi obotagete. So esabali yana nabo yachagete igo kero nachieto akangarigani ngachako borandi. So nilianza mwaka 2000 oborandi bw'ebitabu ngachaka 2002 bono ngachaka koneria abantu ebitabu. Alright. Bono kero nachaka koneria abantu ebitabu nkanya koba bono equipped now kero konya gosoma ebitabu konya gosoma na maliko ngonya kogale yoro bongo bono mpaka bono kero na kolire emeremo y'oborandi bw'ebitabu until kero nachite nkanyuomwa after nanyuomirwe which was 2005 tukamit no mwanjione lakini konyora na iruli irube yogo chikogende skuru Tanzania nchikobo murandia konyora abarandi bande balindeteire. So enyuomoke yaswa ngocha kunya kubora boli abantu bagondenga enyuoma nengia no borandi nobia lakini nabo konyuomo stiri naenda nabo kogenda no borandi. So nganchire nyuome gacha kere nyuomo yacha nkaroranga bono abana umaite kukwanyuomiru takole tikende nyasaya agokoigorera kwanyora abana aba. So bana kero bacha bono tukacha ko boreri bwanga mongino umaite gasia no kolera. So kero nacha ko boreri nkalera abana quite some time until 2016 ekero naigete naende it has happened a coincidence buna notori no murandi oyo maiga ekero twasugumanete nere ngatiga togende school erinde tororenga qualifications kibagutaka erinde tosome kirasi ndoli bali tintu waetete bono nyasaye agancha 2016 tukagenda ngakora interview kero nakora interview in Baraton University bakanganchira ngasoe class. That is how I managed bono ngasoe class konya koruana ne school fees na binto binde bigocha mbiko kuboranchira. But God is a God na collect everything ekaba possible for me. I graduated the year 2022 koru Baraton University with the Bachelor of Arts in Theology. Right, mbia mona sana. Anda ke pastor na ina bogo kwani egere anse keke otoerere sabali ya genyenge yoborandi buna omuswati. Awakwani mwansi mbia muli. Mbia mona. Enjara wanda ite kwira ni Nyasaye ngambia mona. Tuarura. Nyasaye na njekera ndangireti. After form 4 ngaba married. After form 5 birengere bibi gacha. Yo kobo murandi. Lakini ekera naba married after marriage nkagenda gukora uburandi bw'ibitabu ngakora ekera nakora uburandi bw'ibitabu ngaende school university Bugema University ngasoma ngakora ngacha ngaewe gasine conference yetu kero nakora asane bidi woni gande umurandia pastor
murandi we district ase district ya Gitunguru. Right. Mbia mono sana andake pasta ikirango tikara asore ayibuno muswati asigasi ya uyo brandi andake mechando kili kwa bere ko wetera buno muswati ekiruri asesa bali ya uyo brandi challenge togo wetera ne ringa krokende gasine asamada na inde kinde egasi asa pasta lakini asingenje na sainale ne intu abo ekero wikire nyomba bono goko bumungina wakorera abana bawo no mugaku oikari na rwakora ige challenge ne ringa ki nete getorera abana bawo buya ando iko mugaku wange buya ando okore mirimari ase district andake pasta ekero kurigereria esabari ya uyo burandi andake witire muchando ndo nzusayo rochire ndombi yake mechando te kobora ando nsipige kogera eyenere yemo yabe kora gokongie elindo genderera sukwigena muno yo minda tebire egange nene nyasaya gotoera buna bangina kobasi chinga cheitu ngotwaro boreri bore so special obuboro bwa bagaka baitu na bana baitu so is a big challenge nayo re isie family abantu bakorigereri wanatamani ege kogera osako batu to kora boigo then norandi sikoga na bego kobere changamoto ngabande bakurigerelinga abana banyarebe nabo bali basaregete mamu mwabare rulio gakali kurandi so inakuwa ni changamoto lakini Mungu anatupitisha kwanyora naende gwaitire na abana abunya sawo bakonyere andake abantu mbali sikali bagotebanga ntibuno musubati tini konyara kurandi kurindi inigasi yabasacha andake kero twakinire tumaitenga uburandi mono eboko basacha lakini asema tukayiga kwanyoranga abasubati abange basoire asoburandi na barabu nkurandi bare enjili yiga ekero ndikareta sori pasta inchora tebyo muntu lesikali ene no musubati oigweta soke kurandi lakini kwanyoranga asengenjo yobo bagetabu atengere no musubati ngane gasi yabasacha kwanyoranga nandura atigire inta iteko baene karechi ase sabali ya nabuna na beire iga na beire chaplain ase school happy nga abana bali toko na cha ase school mbarororo bagoche yani bakukubolinga ngakina barakole baba barandi buna na inumole so tunawapea changamoto ya kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani ngeyo getali konyalikana asinya sai in as much as kwa rangeligwe maito borandi no kurangeligwa onya gwitabera ni rukurangeligwa kwa rangeligwa na nyasaye ebibinde ni gako bikora bya baraisi asobusubwaho so abaminta baligereria bangena baminto muri siko na abana baita baiseke emeremo yo borandi nemeremo korangerirwa na nyasaye monyene nekero nyasaye akorangeirie emereme ni gako gokorera nakikeri twatabanga no changamoto chire etokumutigera chinga cheitokora elinde na ntwa mokorere yae igo twensi twabako workers with God. Andake pasta ni jura tebyo muntu lesikali utete korandira kini abwet. Njenga aliko tebanga asigetabu kya Matthew 28:19 ego tebanga enda murandi enjiri mwenspi. Ona twensi alitwarangeriu na saita uti. Abago kwa chingu. Obwo bamborororo asamada usomungina buno mungina abo kwa lakini nyasaye gakurangireti. Ainde gao kwa chingu igoto ko basegetanga ki omonene gukwanyorire kuri omonene ainde nyasaye gao kwa lingana liria ogenda urandi togusinyi kurandi narore mugo sisitiza sananga okurandi ne call lakini abantu abangi sikali ko yubago tebanga asama tukabwa bonoiga umuntu rumurandi ine profession yani ine gazi yako koratari call how true is that according bunali swali kwa boliri oborandi mboli profession oborandi is a special call no yokoya kalera gocha sole nyasaye monyene ekera gokoreire negento gete no musukumo ko igo ogogosukuma nga turiko batis turiko nyara gokora gasi ende yonsi mpaka kwakorire keriote ebiri buna bone especially bunanje na etete biya nabana lenge kwenda mbu mwalimu nabana lenge kwenda mbu munyagitari according to my grade buna nanyorete kuru my form 4 lakini ekero no muibuli ona lengo gonsukuma ngagendo osomo bwalimu
nje na motebeti kurumeyanenga asendo je na nyare gochigokore emeremo ntabwati mochando na soborandi and so bono nkagekora odo abaibuli abange mbali gotaka bana babo baso asoborandi because ye bakoranga nase bagochiko osubwa yani ekero mwana akomotenga nintagete gosoborandi akomotenga ngware koba umunyagitari ngware ngekoba umu engineer ngware ngekoba gento gete asifu ngeinero yokenchero omonto oranyare komenya nje natete kubaine college abana baisai bali isikogali nabang'ina ng'a Nyasaye kera korangeiri ne bakwa omonto okogokania ne babuna tobwati besa Nyasaye abwate chinchera 1001 aranyare kogokonya elindo ikese oborandi right yeah bia mono sana andake pastor egneri tukore itonto buna basubati etogotebanga it's an international world women's day nikiora tebi musubati uliskali ebe umwana moke osomo ngino manene nje na ariko batabina ki an international women's day eli tuko abang'ina bagusegetwa asing'enchu yobokoreri buri bwao bagokora asamada taringa busaigotu ng'aki orwe eiro gose naki ore suja ase family yao ekiagera tugoitsi nawera okay turocha baiseke mbarororo yani na intu tuebeke naki na intu Nyasaye na atuachete as ladies sai na atuachete unanje tabasacha bali igonga litukeliga no goshereke emirimo yaitu buno mong'ina na baiseka ababaita bake bagukina na barabutu basegete na barabu bacha koba abakungu buna intu right mbia mono sana mbia mono kigima ya bene aba pastor abarandi abasubati ne maseseni amanene gusinige cyekenene twanyorire abarandi abayiga abasubati irwana ariko bagusangana intu esabali yabo na nene mono esegeto gucia se abasubati bonsi bari batete gwesokia asoborandi kurende andake bana kuobwa muna egetaseni kya getembe etogotebanga happy international women's day gucia asabasubati bonsi bali skali inuna abanyankonko aseli tukeliga twabaganiria maya tuotakire kuri bitunugura imukiriyo kitokune chinchwa ko ichorende meburera ayu muski mwatiani narangu kwanda kwalingi iguru yikanisa yikibono kyabiri kanisa ime. I want to ask you as church ministers, I am your son and as a public servant, we have a country to serve. Let us not be victims of some of these lies. Ayu muski ruto tuogachi kanisa irengo bwatukurumuina abu nimbwate poundia. Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza. Bishop Mwai, wewe unajua Mungu anatenda. Watu watakupika na hiyo Mungu wako. Usiwashe Mungu wako. Kama ulikuwa unamtorea endelea kutoa. Haleluya. Jiga ayu muski ruto injiri koira na buna chichira nitakurumuina alia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali na ikirudishwa niko na list mrefu. Kwa hivyo nitauliza rais akipata ile anaambiwa atarudishiwa anipe, nitawagawia nono kidogo sababu nimesikia mmesoma Biblia vizuri. Ayo mwita kuchika cha tata. Ndio bana ntumo itumna tora chibange. Nyinyi mmesoma? Bishop Mwai, unakoirwe ni beiga yo kwagachi kanisa. Muski ruto aragotebi ngati chigwikisa tu. Ngakiura akore. Hata ukiniambia nifunge wiki 3 bila kukula nitafuka. Hiyo. I know munoma. Ebesa ningiya. Kuruto. Ipaneri kwali kwagachi bono kurumuino kwa iga ende kuchiruguruga ali tanane ende muina alia. Ngakibono kwa shito akoro muski para yaraterire. Sasa mtu ya kujenga hiyo barabara amefika ako hapa leo. Sasa hiyo barabara mtu ya kuulizwa ni mimi. Ikona ibiko bonto kubuli kwe pale yo matiangi.
amagendero nara. The new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies. Yeah. It's the pandemic of lies. Inkutura kore gosi umusikirero moito babwatirira Ruto kurumuina. Andi sheki. Tusonge na Kasongo. Hiyo Kasongo ni sawa. Moito babwatirira babiri. Do not rely on Raila. He can change 11th hour na hamuna mahali pa kwenda. Akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu. Ayo umusikira urachitorwa amuno umusikigashagwa moito bono bate banga kigegegu. Iyo umusikigashagwa ragochora guchumuno gaika. Nuanche moito bono ibintu bate ngana boye kanjiro onchuke. Kwa nasema ati ameweka mtego. Alikuwa anaweka mtego. Kila mahali ameweka mtego. Hakuna kitu ya kupita. Ye mtego nero. Ondadi utawo ati mtego. Ayo umusikigashagwa chikure chiga. Ngakirochi inambere ngo musikiru tarali. William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu. Bishop Mwai, nuanche. Tunajua rais wetu anaenda kuchagua cabinet. Bwana, wewe Bishop. Tunaomba cabinet ambayo itafanya kazi Jehova. Wewe Bishop. Watu wa Kenya wako na matarajio makubwa. Umeona Ruto. Ati ungeomba kanisa ijengwe na unataka pesa mingi. Bwana, wewe Bishop. Jenzi. Fanyeni kazi yenu. Umuswatirinda ligena. Ligena lira ndi tutochumuina. We, ukirusha mawe. Salamu alaikum. Alaikum salam. Abamba guita babancheni si. Poleni sana. I think there is nothing to talk. Muskirtu via sampire. Sehemu yangu wewe katika safari yangu twatembea na wewe. Ayo muskire iranga yote nini. That took so many of able manpower. In the morning, you speak like government. Betro your intensity. In the afternoon, you speak like opposition. You see, the question, let's be honest. Attend your story, my friend, please. See no evil, hear no evil, say nothing. You are president. When you try to say, we tell you, no, you are president. Nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Chinchoke cho. Leta chimo ikichana kurwabu. Tita gitime bugurere nkere. Wikira no mwakero musmalinga. Umurori gumuvurira n'icyo Lucas mwaka na chire. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerangene eduka ya Safaricom
mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu gwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television, Ekeonga Kiamamogusi.